Iya tabi peninga nyadi selamat betemu baru selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat channel ke lemai tu. Tu amat nyau lemai aku ke datai becherita merindang kita ba Panggau Pengingat laban tadi nyau nurun kiruh ngambi tauka beranjung ke anak ke sekula baru nyadi diatu nyau udah ngetu enda lama. Bisi ga peluang aku ngenatai kediri becherita ngambi ke bisi dinga kita baka ke malam tu lebih agi pegila au pagi aku enda nemu nya ulih enda datai becherita laban bisi pengawa ga debai orang bekereja begulai ngerupan kenu ko jaku tunga kini nya ngerupan gutung ruyung. Enggau bala ke ditu nya kebuah pagi enti ku sempat datai aku becerita merindang kita tang enti enda sempat engka mah kelemai nganti ke udah tembu pengawa tang aku enda bejanji ulih ngenatai kedua iti cerita naki siti engka ulih dek kenatai ke aku. Nyadi siti utai ke pesan aku ditu aku ngarap ke unggal. Juni Gani ke meri aku cherita tu ninga utai ke disebut aku nyadi tu ke sekali tu angka tak cherita ke udah dikirum ngagai aku ti enchin ajih angka tak ambis dibacha aku iya ke diberi iya laban nyau datai ba tusun ke 39 iya ke diberi iya tang ba aku ditu tusun ke 35. Cherita tu dibacha dibacha aku ba YouTube tu. Nyadi arap ke ninga ulih ngirum ke tampung cherita tu enggau jampat tang enti iya nadai hari udah ga bisi cherita ke diberi kaban ngagai aku ditu bisi dua iti udah de sedia ka aku udah dagih ke nganti. Iya empai ulih ngirum cherita ngaika kitai putus. Oh dua iti siti ari dua iti nya meh nyadi siti cherita limping siti cherita jalak uhh nya utai ke ka dibantai ka aku udah dibacha bacha aku ditu. Nyadi peninga ngambi kitai terus beperindang ngena cherita ke endang udah disediaka ba channel tu. Ukai aku ngerindang diri laban tu sigi temu ku ambih bacha aku legi engka enda entu chukup au nya kebuah sigi munyi iya tu au ukai kena ngelimat jam temu ku dibacha ku ambih ke engka tusun ke diberi tu ngagai aku. Nyadi aku ka nampung ke kita cherita tinchin ajih. Ba tusun ke 35 sekali tu. Nyadi kitai bela ninga tusun ke 34 tu tadi Gidam benung belaban enggau musuh. Bendar amat kenu ko cherita. Nyadi sida ke bukai nyudah nadai entu mayuh orang ke delaban tang Gidam nyu udah ngelekat kediri ngagai tuai musuh tu enda iya ngelak ke orang laban meda tuai musuh nya tegal deh kering sereta besai tubuh dia Gidam lalu nangkup ketuai munsuh nya tadi. Nyo bendar amat meh seduai ke belaban dia kenu ko cherita laban amat pama nyo puas seduai tu ke bepantap. Nyu Gidam tu enti nitih ke enti baka orang bukai ke ka telih udah mati laban ketuai munsuh nya. Laban ketuai munsuh tu lanchat. Kenu ko nya nyadi tak detumbuk iya enggau sangkuh Gidam tadi. Kengka sangkuh iya ke entum ke ngagai Gidam nyu begiling magang mata sangkuh dia kenu ko nadai nelih ke Gidam. Nya kebuah tuai munsuh tu ngasuh iya. Enda liat ge ati iya meda Gidam. Amat pama meh. Mensia tu enti baka nya pia deh ko tuai munsuh nya ukai tak ulih delaban enggau besi. Hah. Legi empai Angka deh empai nemu aku pia deh ko ati ketuai munsuh nya. Nyadi udah nya kenu ko cherita aru tangkap iya gidam. Aru tarit ka dayun ke iya sepe telekat deh. Tak enggai nyadi deh tangkap enggai nyadi deh tarit. Iya perlu ngenung apu. Amat pama agi tu tubuh tak mit ari aku ditangkap. Tak enda entu ulih tarit enda ulih katung. Pia deh ko ati tuai munsuh nya. Kenu ko cherita nyadi lama iya merening gidam deh meda nya ke enda ulih tangkap iya. Nyadi gidam lalu tuchum. Meda iya tak migil-igil narit tudah gidam ka ka mangka ke gidam meh nya. Kenu ko aa tak enda ulih nyadi udah gidam ke tuchum gidam lalu nanya iya bah unggal udah ngede naka nya pia enti de udah aku ga unggal pia deh ko gidam. Nanya tuai munsuh nya. Nyadi tuai munsuh nya kenu ko cherita ensepi utai tak lain. Enda entu ka enggau betundi enda iya ka nyaut tanya gidam ke munyi nya. Em iya ka nemu bekeni meh gidam nya enggau iya legi. Tak laban aka iya am tu. Enti iya nangkap tebelap berap meh pia ku ati ketuai munsuh. Tak laban iya udah nguji ka mangka ke nya enda layah. Enda engkebut. Dia mia nya tadi lalu ngering diri. Nyu besai agi leka mata da pelut kia. Kenu ko cherita nya dia baru gidam lalu nangkap ketuai munsuh nya. Kenu ko nya lalu tikau ke gidam tanah kin nya peda terengkah ba bandil kayu. Dua iti deh. Nya laban bandir kayu nya dua iti dia nyelepak nya ketuai munsuh nya tadi. Betul nara tang selit dia tubuh tuai munsuh nya tadi. Nya nama lalu titih ke gidam tanah kin. Nyampau nya ari rumah tadi ukai tak terengkah ba tengah laman nya jauh nya gidam lalu nitih ke kin tang malik. Megidam ngagai iya ke benung selit ba entara bandil kayu nya. Kenu ko Gidam te meda gaya nya sengih sengih jengap jengap ka luput tepangka ba bandil kayu nya. Kenu ko perawan meh nya serangan batu ko ditu deh kira baka perawan meh nya meranti ni jaku au serangan batu kenu ko tulih ditu. Nyadi meda baka nya gidam ngelila ke dulu meda naka ni pengetan seput iya ngetat kediri dia. Kenu ko Gidam, dekelila Gidam. Lama Gidam berati ke ketuai munsuh nya iya ke nyau enselit ba bandil kayu dia. Nyu nginsap dulu Gidam. Kenu ko enda meh tuai munsuh nya angkat ari nya. Nya agi jengap-jengap. Udah ambih insap Gidam, Gidam malik ke baru. Peda Gidam agi ga. Munsuh nya jengap-jengap mati enda ga nya. Enda liat Gidam tadi meda nya. Dia Gidam kenu ko cherita lalu ngangkat ke ari selepak bandir kayu nya tadi endur ke selit dia. Ukai nama iya ke enda terangkat kediri ari nya laban nyau ka luput. Enti iya enda. Ka luput ulih mih angkat ari nya tang laban utai nyerepa depeda lalu ngenat kediri dia tuai munsuh nya tadi. Kenu ko cherita nya nyadi meda baka nya tadi lalu dangkat ke gidam tetikau ke gidam kai kin nya. Nyu enda liat gidam meda seput tang ai putus. Agi jengap jengap mati enda ga meda baka nya tengkah dedai lalu dititih ke gidam kai. Kenu ko nyo datai dai din lalu bai gidam nyelam ke dalam ai iya. Nyo tak ni ko gidam meh laban tuai munsuh nya sigi nyau enda dapat deh udah dipangka ke ngagai bandil kayu nya tadi. Kenu ko cherita lama diri seduai iya gidam ke beperekuh dalam ai din. Gidam nakal ga gidam tu dalam ai enda pansut. Nya meh bala orang ke bukai meda seduai iya alit enda ati bereni nadai ga idung lama dalam ai din. Kenu ko tak pansut enda ga. Apu. Bekeni enda gaya dua iko tu ke bejamah dalam ai din. Pia deh ko sida iya ke meda sapa meh seduai enda tan legi. Mati meh nya. Pia deh ko sida udah meda munsuh nya tadi endang sigi udah lemi tulang detuka detikau ke gidang gidam ngagai bandir kayu. Tang tu laban ke enda dipeda utai dalam ai. Kenu ko cherita, lama nyadi Gidam bisi ngasai lebuh maya seduai ke dalam ai din. Makin lama agi, makin lemi agi tuai munsuh nya lalu nadai dapat ngelingkang deh. Terubah nikau kin angka agi-agi ka ngelaban asai de sepi Gidam tang meh enda lah dekesai ke iya pasung. Gidam kenu ko laban Gidam endang jauh pengering tulang Gidam ari iya. Nyo nama enda lama agi seduai iya berendam din sepi Gidam nyelemi selemi. Dikira Gidam mati tu sigi mati. Pia deh ko Gidam tang enda lama udah nya kenu ko cherita dia meh sida iya ke berati ke seduai ke berendam dalam ai peda tau berebuk utai. Pansut ari dalam ai endur seduai ke berendam nya tadi. Lama agi balat agi ga utai nya berebuk. Lama agi balat agi. Nyadi udah nya nyu nadai nadai dipeda. Rebuk nya. Nya apu. Pia deh ku sida iya. Sapa ke mati tu? Nya. Berasai kitai. Laban munsuh nya enti terbaik bejamah dalam ai legi. Enti nya tak gidam malah laban iya. Pia deh ko sida iya ke meda. Nyadi gidam enggau bala bala gidam ke bukai nemu gidam tu sigi enda mati. Dalam ai. Kenu ko nya. Nyadi nyu kepuas seduai ke bepasung dalam ai din. Kenu ko cherita dia megidam ngasai ke munsuh nya endang seri amat udah mati temu tak nadai engkebut agi. Angka bisi duji dikalih-kalih kia kini nadai gaya agi nadai engkebut deh nadai ngelaban. Mati meto. Pia deh ko. Ati tudah gidam kenu ko cherita nya. Nyadi meda baka nya gidam lalu nguji ngangkat ka tuai munsuh ke derendam dalam ai nya tadi. Nyadi pansut ari dalam ai peda amat udah nadai daya agi kenu ko cherita ketuai munsuh nya. Nya nya nama deh meda baka nya lalu engkah gidam ke pantai lalu dipumpung gidam pala ketuai munsuh tadi. Nama deh tuai munsuh nya pan lalu mati kenu ko cherita dipumpung gidam pala iya putus pala nya tadi. Nyadi udah ketuai munsuh nya dipumpung gidam da pala, iya perlu ngemai pala nya ke pantai lalu bejaku enggau jarau iya. Nyadi empai puas ati aku tu. Pia deh ko Gidam bejaku enggau Jarau. Aram tua ngiga rumah bukai. Tak agi ka amat asai tu lalu enda puas. Laban ke bedau betemu enggau munsuh ke benama Luyong. Bedau puas ati ku pama munsuh ke nama Luyong nya empai mati, empai dengah aku. Pia deh ko Gidam bejaku enggau Jarau kenu ko meda baka nya dia seduai lalu mupuk bejalai ninggal ke rumah iya ke udah dalah sida nya. Tau bejalai meh seduai kenu ko cherita. Tang enda berasai nyu tawas ari endur seduai ke bejalai ninggalka rumah nya. Nya baru seduai datai ba rumah panjai sida Luyong. Kenu ko. Nyadi laban ari ke nyau tawas seduai ke ngenatai kediri ba rumah panjai sida Luyong. Nadai nangi-nangi ga Gidam enggau Jarau tu. Seduai lalu mansang ke rumah lalu niki. Ninga meda orang tak bisi niki kenu ko dua iko dia bala nembiak enggau bala ke bukai lalu mayung beterauh madah ke munsuh niki ke rumah. Pia deh ko sida nya tadi bala nembiak lalu ngerari kediri munsuh niki ke rumah munsuh pia deh ko nyau beterauh sida nya mayung madah ke munsuh. Nyadi ninga ta bisi orang mayung madah ke bisi munsuh niki ke rumah dia ketuai munsuh nya tadi lalu pansut iya ke benama Luyong kenu ko. Nyadi pansut iya. Perati ke munsuh ke niki peda tak dua iko aja. Iya lalu tuchum kenu ko. Apo. Seduai aja niki pia. Pia deko Luyong bejako enggau Gidam seduai Jarau ke niki nya tadi. Eh nadai utai peruman anti seduai aja. Pia deh ko Luyong nganti ku ngangau ke manok sabung aku aja enda ibuh aku iya utai ke dua iko baka nya. Pia deh ko Luyong bejako enggau seduai iya. Nyadi kenu ko cherita iya perlu ngangau ke bala manok sabung iya asuh nangkup munsuh ke dua iko nya laban dikira iya mekang. Nadai utai ditangkup iya. Nyadi terkangau ke iya. Kangau ke siko nadai pansut. Kangau ke siko nadai pansut. Nadai pansut nadai nyaut. Apu kini ke sida tu tak enda ninga aku ke ngangau enda nemu munsuh ke bisi. Niki ke rumah pia aku ka ngajar munsuh nya ngena bala kita dulu laban nya mekang tangkup aku nya aku tu ngangau kita. Pia deh ko Luyong bejako kediri berandau nengali meda manok sabong atak enda pansut. Nyadi meda baka nya. Iya lalu ngangauka kusau nya manuk sabung kenang dikarap ke iya siko nya. Enti iya ke bukai engka siko dua iko dasuh tang enti kusau sigi temu iya siko kusau aja nadai meh orang ke baka dua iko ke datai nya bisi gaya enti dilaban kusau pia deh ko runding tudah luyong nya tadi. Kenu ko. Tang deka ngau ke kusau nadai ga kusau nyaut iya. Nya. Nyadi meda orang tak lama nadai angkat nadai pansut lebuh iya ke ngangau. Dia mia tadi lalu mansang ngagai ruai sida kusau kenu ko. Tang malik mia ke tanyu serentang ruai sida kusau. Peda iya kusau nyau udah garing-garing nadai pala agi. Kangau ke lalat malik ngagai lalat, lalat udah ga mati. Nyadi maya nya lima iko manuk sabung iya ke dikangau ke iya semua nya udah mati magang-magang. Apu. Nama. Dua iko tu ke munuh manuk sabung aku. Pia deh ko ati Luyong. Hah. Nguma endar. Seduai tu legi meh. Au. Sida nya angka amat ulih seduai tu iya besatup buku enggau ruas legi meh seduai ensepek. Pia deh ko Luyong ringat deh laban manok sabung iya nya udah rebah magang-magang ukai tak semina rebah aja putus pala iya. Dia Luyong lalu narit ilang iya kenu lalu japai iya ga terabai tapang iya tadi. Iya perlu belanda malik gidam dinga orang tak bisi belanda enggau panjung-panjung pagi nya nuju ngagai seduai iya kiya. Kenu ko. Nya lebuh gidam ke ninga orang nya tak belanda lalu manjung mansang ngagai iya kiya, ngagai seduai iya, ngagai seduai iya jarau. Gidam enda jugau laban kenang sigi amat ka amat ngiga munsuh ke nama Luyong. Dia Gidam pan belanda ga ngagai munsuh nya tadi kenu ko. Nyadi Gidam pan belanda enggau panjung-panjung ga baka munsuh nya tadi. Tang meh pengingal panjung Gidam amat tak kengka utai ke dia kenu ko cherita. Nama utai ke ninga dia. Au tichek bisi tichek labuh. Burung ke bisi nepan dia burung labuh. Macham lachau ke bisi dipeda enti iya ningkap tetelentang empa penyarih panjung tudah gidam tu tadi. Nyadi jarau pan tekenyit laban iya enda kala ninga gidam manjung munyi nya deh. Tu tang kasak kiamat. Tang enda nemu nama kebuah gidam tak ngeraya tu manjung sekali tu pia deh ko Jarau. Kenu ko nya meda bekenya tadi tak ngelila Jarau. Ngelila ke laban gidam. Laban panjung nya tadi kenu ko cherita Luyong penyuh begetar jari kaki iya ukai begetar takut nya laban penyarih panjung nya. Nya enti disema ke ditu. Langit munyi ke charik. Laban payung nya tadi kenu ko nya. Dini enda tekenyit Luyong ninga payung utai ke nyarih nya. Tang kati ku enggau nya ga sigi munsuh iya. Ba nyawa nya aja pan iya nyudah begetal mega kaki jari iya. Empai bepantap ngelaban Gidam kenu ko. Nyadi nama deh udah iya ke badu manjung peda tak bekilat ari. Ha. Ribut pan naka pemalat ke udah nya. Kenu ko cherita. Dia Luyong lalu ngasai ke utai tu nyelai. Sapa enda meh mensia tu. Pia deh ko ati Luyong tadi. Enda kala aku betemu ngutai ke. Bangat pama beketu. Ari panjung tu aja udah temu orang tu ukai tak sengapa. Pia deh ku ati iya tadi. Iya perlu mupuk berubah. Terubah iya tadi amat tak bama amat iya agi sepe ku iya. Tang udah iya ninga panjung nya. Lain utai tu. Pia deh ko tudah luyung nya tadi. Kenu ko. Nyadi Luyong ke belanda nuju Gidam, Gidam ke belanda nuju Luyong nyau udah besemak seduai nya tadi. Ngetu ah. Luyong belanda tadi ninga payung Gidam laban ribut enggau kilat nyau balat maya nya. Kapa enda atap rumah sida dia kenu ko cherita nyau terbaik magang pun kayu iya ke ba. Tengah laman dia nambih chabut empa pemalat ribut. Nya meh Luyong ngasai ke utai nya. Enda nemu sapa orang ke enggau belaban nya. Tu meh entara dua idup enggau mati besatup enggau orang tu legi. Tak lain amat utai ke nyadi tu. Pia deh ko ati Luyong ka ira hari. Malu laban iya udah manjung udah nyapa belegi sepe dek. Pia dek ko agi ga iya udah madah ke munsuh ka dua iko aja enda chukup empa iya. Nyadi tu meh utai ke disatup iya sekali tu. Kenu ko. Nya enda lama seduai iya ke udah betinung laban ngidam tu meda luyung nya ngetu ngetu ga. Kenu ko nya udah nya baru seduai iya bela mansang ngagai pangan diri. Enda mesurut pama ga. Luyong tu tadi kenu ko. Nyadi temansang seduai pangan diri ngagai pangan diri kenu ko laban bela enda nangi Luyong tu pen liat ga tu kebal iya tu. Dia meh seduai lalu bela bepantap. Bela terengkah duku ba pangan diri kenu ko cherita enda entu alah sirat iya sama lanchat bekenya ne bela kena tang meh. Bela enda ulih telih seduai tu tadi. Pama munsuh ke nama Luyong tu. Nyu lama kelama seduai bepantap dia kenu ko cherita nyu bendar seduai pantap suah amat meh. Dua iko tu kena tang meh bangat enda terebah ke pangan diri seduai iya. Pia mega munsuh nya nadai nadai bisi berupai ikak, nadai lelak agi negal nya belama-lama kenu ko. Nyadi seduai ke bepantap nya tak ruai ambih ruai tanju ambih tanju tanah ambih tanah tengah laman ambih tengah laman endur seduai belaban enggau pangan diri bedau meh luyung nya alah au gidam nibuh kira laban ke endang sigi. Tegal tulang gidam tu, iya ga nang sigi bisi utai nulung. Nyadi nyu ke puas seduai bepantap. Berunding tudah gidam tu tadi, puu pama orang tu enti beketu. Patut meh tu tak nadai tan rumah orang bukai ke dikereja ke tu suba. Pia deh ko gidam. Hah. Depantap enda ga tu ulih. Bekeni enda meh. Aku ngelaban tu legi. Pia deh ko Gidam berunding. Tang taja baka nya kenu ko cherita Gidam enda nyurut kediri iya malu ga kitai raja berani tu enti tak nyurut kediri. Baik ulih baik enda au baik mati baik idup endang laban meh nya tembu ke nya baru kitai. Tau ngetu pia deh ko ati gidam kenu ko cherita. Nyadi tak enda berasai gidam tu tadi asai ke bisi ninga nyawa orang bejako ngagai iya kenu ko gidam. Pia deh ko nyawa orang nya dinga gidam uji bantai ke dek duko ilang. Raja nabau melit nuan nya. Nya kena deh mantap iya gidam. Anang deh ngena duku bukai. Nundi iya nya. Geledi enda meh laban duku bukai. Enti deh ngena duku nya, mati laban deh legi gidam. Nadai asai. Pia deh ko nyawa orang nya ke didinga gidam tu tadi. Ha nyadi meda baka nya udah ke ninga jaku nya. Dia meh. Luyong lalu ka mantap iya baru. Gidam pa enda baka tadi, alung kechit surut Gidam. Kenu ko cherita, iya megidam kechit surut tadi iya lalu nyintak duko nabau Raja Nabau Melit nya. Kenu ko cherita, nya lalu tarit iya nya iya pa lalu enggau panjung-panjung nyadi Luyong ketawa meda Gidam ke narit duko iya nya. Huh. Lapa unggal tumpul duko di siti tadi pia. Pia deh ko Luyong bejako enggau Gidam. Kenu ko cherita. Nyadi pantap iya baru ga Gidam. Silat Gidam baru. Ketawa ga Luyong nya tadi. Kenu ko cherita meda Gidam nya tak nyilat. Lapau enggau nama nya nyo tang kechit surut. Pia deh ko Luyong ga enda baka tadi. Au tadi tak enda nyilat tak detat ke iya. Tu mih unggal tu endang sigi. Wak bebunuh au sema enda mati pan enti kena iya wak aku sekali tu unggal bisi mendasai ke dik pia deh ko Luyong nyadi gidam kenu ko cherita enda munyi agi meda laban Luyong nya laban Luyong tu nyum majak berani meda gidam depantap enda telih iya pen depantap gidam enda ga telih nya iya kenundi. Ngidam meda ke nyintak duko siti da nyu ukai duko ke dikena iya tadi nya tundi iya nyadi meda baka nya. Hah mih indai pia deh ko Ngidam. Empai nemu aku ditu legi deh sepe tu sigi ngetik pala laban duko siti tu. Pia deh ko Ngidam bejako tadi. Au unggal nama tajam ge siti nya pia. Pia deh ko Luyong nunik iya. Nyadi Luyong sekali tu tanda nyilat kenu ko laban iya endang sigi ka nunik ngidam iya ngasai kediri kebal deh enggai telih. Nyadi nadai ngidam meri peluang agi nya udah suah ngidam nyilat iya ke dudi tu. Seduai bela mansang ngagai pangan diri engkechit bela nguak ke duko enda silat nya. Nya tu baru amat nadai nangi bela kebal deh tang meh sekali terengkah duko ilang Raja Nabau Melit ba rekung tudah Luyong. Kenu ko cherita peda tak engketik pala Luyong nya laban Duko Nabau Raja Melit tadi. Nya nama deh rebah meh. Tudah Luyong laban duko Gidam nya tadi. Bah ni dek deh pia deh ko Gidam bejako kediri. Nadai ga dek tan laban duko aku tu. Au agi ka siko da baka dek nya tu duko tu udah dibantai ka aku. Tembu mih. Pia deh ko Gidam tadi. Gidam lalu malik kiba kanan kenu ko iya pan merening ngagai jarau. Nyadi iya merening ngagai jarau jam kitai pan merening ngagai aku ga nya. Nyadi peninga au cherita Tinchin Ajih ba tusun ke 35. Leka ka aku ditu nyadi tusun ke 36 au dinga kitai baru ni maya ke bisi hari dia meh aku ngenatai kita tusun ke 36 tang taja pia aku arap kita teperindang lalu mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Nya aja ari aku meri besai terima kasih.